Di'ak, ha'u hanesan sidadaun Timor ida, ha'u sente kontente tebes tanba ha'u bele ezerse ona ha'u-nia direitu iha eleisaun antesipada ne'ebé mak foin liu. I ho respeitu hakarak husu nafatin ba oitavu governu ne'ebé mak sei forma iha loron hirak tuirmai, atu bele fó mós atensaun ba ami sira ne'ebé mak hela iha rai-liur, tanba durante tinan hirak naran ami abandona, ami ne'e ema timoroan, tanba ne'e ami presiza ita-boot sira-nian atu bele tama matan mós mai ami, tanba ami-nia kontribuisaun mós maka'as ba iha Timor, maski la direta ba iha governu, maibé indireta ami fó ona ami-nia kontribuisaun boot tebes ba iha Timor, liuhusi suporta ami-nia família sira hodi hadi'a sira-nia moris. Ha'u-nia mensajen ba oitavu governu ne'ebé mak atu tuirmai, se karik bele tau matan ba povu timoroan hotu, komunidade Timor nian iha diáspora, labele haree de'it ba partidu A ou B, maibé haree hamutuk, hakuak atu nune'e bele hala'o servisu ne'e ba di'ak, lori mós povu Timor ba oin, hodi hadi'a nasaun Timor ba oin di'ak liután. Obrigadu. Iha parte seluk, ami sente triste uitoan kona-ba resenseamentu ne'e sidadaun barak iha diáspora maka la partisipa tanba tempu mak limitadu liu. Ne'ebé ami husu ba governu oitavu nian fó tempu ne'ebé ke barak para fó ba ekipa tolu ne'e, liuhusi STAE-MNEK ho be CNN bele organiza liután, barak liután para sira bele organiza didi'ak. Ami nu'udar sidadaun timorense iha diáspora, espera ke partidu ida ne'ebé mak manán iha votu ne'e, karik sira promesa ruma ba povu, sira tenke halo tuir promesa sira ne'ebé hatete ba iha povu. I nune'e mós ami iha diáspora ami sei ezije nafatin katak ami iha difikuldade barak, ami presiza loos embaixadór i konsuladu ida iha fatin ida de'it, tanba komunidade timorense barak loos iha fatin ne'e. Obrigadu.